a gyda'r gêm rhwng Cymru a Eidal ddydd Sul, y rygbi pencampwriaeth y 6 gwlad yn cychwyn dros y penwythnos. Blas Eidalaidd sy'n y gegin heddi. Dan, croeso cynnes ato ni. A mi oedd yna dipyn o mateb i'r swp fi oedd Lisa yn ei goginio ddydd Llun ar y raglen. Felly, swp sy'n gyda ti unwaith eto heddi, gan mae'n gymaint o alw amdano fe, ond rhyw thema Eidalaidd i'r swp rhywbeth traddodiadol, ie? Ie, minestroni mi'n paratoi, mae'n symud bach o pasta, chwbl yna fe llysiau. Swp go ffres a digon rhwydd i paratoi. Hanner amser, twlwch y pasta mewn, a mae'n barod i fita ar gyfer yr ail ran. Ie, ti'n mynd, mae eisiau bwyd cyflym nawr, so rygbi, Cymru gobeithio ar y blaen, a wedi bach o basta i gloi. Ydy o dda ar gyfer eich nerfau chi hefyd? Wel, falle. Peint fach falle bydd y sio yma. O cyn hynny, na beth am y cynwysion da. So beth da fi fan hyn i ddechrau, bach o olew yn y ffrympan, a wedyn bach o wyn o'n sens station teine, yn eisiau loc at chi ddefnyddio hefyd, lan i chi. Ta beth sydd gyda chi yn yr oergell, dim byd penodol. Mewn â hwnna, station teine. Os oes mwy amser ydych chi, gallwch chi torri fe'n fan, jyst mewn i cubio fach, fan i chi, jyst tebyg i hwn hefyd. Jyst torrwch e lan, bydwch chi fod yn rhy ffasi da fe, jyst torrwch e mewn, mae popeth wedi coginio'n feddwl o fewn yn y swp, beth bynnag. Mae'n addas fel ti'n gweud ti'n gallu neud e, wedyn ydych chi fynd ôl i wylio diwedd y gêm, mae'n barod wedyn. Ie, go rwydd i paratoi, gallu paratoi fe cyn llaw neu beth bynnag, oce? Ie, wel, pefnos yn ôl o ti Dani, a nes ti goginio Merfog y Môr, si brim. Chi'n meddwl beth, fi wedi neud y getre, oedd e'n hyfryd. A oedd e'n mor roedd, yn union fel nes i ddangos i ni, a oedd e'n hyfryd. Felly, os cysylltwch dyn ni, os licech chi'r seith na'n effetto, oedd e'n blasus iawn. So, cam nesa. Ie, neu bosio hefyd gyda llaw. Y llysiau caled ni'n dod i mewn nawr, so y moron mewn nesaf, jyst i torri mewn i cubio fach. Bwysig i cadw'r moron ti ar un faint, newn o coginio wedyn ar un amser. So stwff fawr, dych chi'n y stwff fach, mae popeth mynd i coginio yn ymrwywio. Moron sy'n caled, moron sy'n ysgam yn hyn, Digon o lysio fa yma te? Os. Iachus iawn o'r swp yma. So mewn ar moron, dyna twtch o halen. Halen eto, jyst i denu'r lleithder mas o windows, gadael yn y bosgi. Gwneud llwy'n. Basgyn o'n y bwyty. Gwneud yn ysgam i ddechrau. So, y windows a'r moron. Cam nesa yw cig foch wedi mygu. Sy'n rhaid dod fe mewn. Os yna ydych chi'n byta cig, pidwch yn dod i fe. Beth y swp gweithio, beth bynnag. So mewn ar cig foch. Mae cwestiwn yna bant, ych chi'n moyn denu'r blas na mas o'r cig wedyn o fewn i'r hylif yn y swp. Chi wedi brynu bacwn wedi sliso fel am barod? Ie, pecynau wedi sliso am barod. Chi'n ddiog? Ie, chi'n ddiog, ie. Dwi'n siŵr bod llai o bris i brynu wedi torri, cos bych chi'n prynu wedyn i'r darnau, yr offgot ti gyd. Ie, mae'n rhaid i ddweud, chi'n prynu fel ladons, ie? Ie. Mewn ar farchnad, digon o'r rhad. A ti, maen nhw mor rhad, achos fi'n dieddol o brynu bacwn, ti'n talu lot am y ffaith am sliso. Mae'n ddrud ydyn. So, digon wedyn o celery sy'n torri'n fan, mewn at hwnna hefyd. Ysgwyr yn wyty. Ac yna cam nesa, gyn ni esgus wedyn wedi goginio am cwpl o funudau, gyn ni adio wedyn tin o tomatos wedi torri. Mewn â hwnna. Ac yna bach o'n courgettes ni. Mae'r courgettes, chi'n mynd i gael challenge gael gafel yna nhw. Ie, ble ges ti'r un am te? Ffrind o ffrind. Na, ie, felly fongydd yn Sbaen, efe? Mae nhw yn bryn iawn. Mae nhw, fel rhaid fi gyfadde, fel prynes i rhain heddi, oedd pecyn wedi gymysgu gyda brocoli a ffawr, a beans werth wedi torri, ond o'r darnau celch fi wedi torri nhw. So mae'r holl law yn Sbaen yn effeithio'r bobl lot o lisiau yn y bryd. A ffrind i fi i dri ar chwarchnad i chwilio am courgette a gath o'n hyd o'i. Ie, lettuce, brocoli, pupur fi wedi clywed. Mae'n siŵr oedd 100 o courgettes fyna, ond ti'n mynd i ddangos hefyd bod ffordd dda i ddefnyddio nhw, fel unwaith chi yn cael gafel nhw dros y penwythnos neu ystod y misoedd. Bydd y courgettes yn ôl da ni, mae'n tyfu yn Prydain a bydd digon o courgettes. Ond rhaid nhw rei o dramor yn amlwg. Na, sydd wedi gwestiwn stwff o Sbaen, a mae'r tywydd yn mor ofnadw, Prynder. Maen nhw'n siarad heddi bod i lettuce, iceberg lettuce. Do, ie, glwys i'r rhaid o'r yma, ie. Bwcau garni sydd fi fan hyn nawr, so gymysgaf y tibag o perlysiau, basil, thyme, bay leaf, cwbl i torri at ei gilydd, fel tibag fel llawn blas, helpu gyda hylif yn y... Ond gwe ti bod i'n mynd ar gyda ti, bydde ti'n hapus i ychwanegu... Stwff ffres. Bydde ti'n digon hapus i roi ffres, neu cymysgedd roi sych dy gilydd? Defnyddio'r lot llai o'r stwff ffres na bych chi'n defnyddio'r stwff sych, achos mae blas lot fwy cryf da fe. So mewn â hwn, piwrau tomato i orffen. A wedyn ni mo'n berwi hwnna am tua hanner awr, tan i fod yn dod at i berw, a wedyn ni'n adio pasta i coginio am tua 10 munud. Unwaith hwnna wedi coginio, mae'r swp yn barod. Gret. Ba mor gloi i paratoi. Ond mae'n fwy o swp yn dweud, os ti'n rhoi pasta yn fe, mae bach mwy o sylwedd iddo wedyn, os e, a cadw sy'n... Ti'n tueddu feddwl am swp o rhywbeth ysgafn yn dweud? Ie, mae lot ato fe, mae pryd o fwyn yma. Ie, hollol ie. Stwch ni'n twymo chi, so mewn yn swp ni. Os blaswn ni'n gyflym iawn dy dan. Chwilboeth. Odi, rhaid werth i ni
Dyma i dal i chi. Gerddi gyda. O, fi gyda. Siarad i de, tra mae fi'n blasu, ie?